A no frede mi e frede, ma broko ede mi e tide, mi no man kai oso. A no frede mi e frede, ma corona meki tide mi no wani kai oso. A no frede mi e frede, ma corona meki tide mi no man kai oso. Na corona meki tide un no man prisiri a manspasi disi leki fa un ben gwenti. Efu dati ede, mi dongo fu kon gi un wan boskopu. Èn iya, son leisi mi ati e brani nanga unu. Want sowan fu unu, un no e arki granlanti nanga den bigiwan fu unu. Èn fu dati ede, fu dati ede corona, corona o du taki so. Efu yu no wani afrontu, yu no musu go na koleisi. Wetiman bo taki: wie het gevaar niet ontwijkt, zal erin omkomen. Èn mi sabi dati tide un e memre fa un trotro nanga un granwan feti gi wi fri. Èn mi sabi dati un ben sa wani kon na makandra fu bosi nanga brasa. Ma fu gosontu fasi, un no abi na okasi dati. Toku mi wani teki ten fu fristeri iniwan Srananman san e warderi en fri. Èn un musu hori pasensi. Ya, un hori pasensi, un hori un bribi. Dati wan dei fu prisiri nanga makandra sa kon baka. Bigisma taki: pasensi na wan bita bon, ma en froktu switi fu nyan. Èn dati meki wi fu Nax Theater e aksi nanga ala sakafasi fu prisiri na dei disi tapu wan frantwortu nanga wan gosontu fasi. Grantangi.